144 berarti, ya? 44. Ayat 44. 144. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما تعملون. Sungguh Kami lihat akan berbolak-balik mukamu, wahai Muhammad, fis sama'i, pada arah langit, falanuwalliyannaka, maka sungguh Kami palingkan akan engkau akan kiblat yang engkau senangi akan kiblat itu, fawalli, maka hadap olehmu akan mukamu, syatral Masjidil Haram, akan pihak Masjidil Haram. Wa haitsuma kuntum, dan di mana saja adalah kamu, di mana saja berada kamu, wahai umat Muhammad, maka hadapkan olehmu akan mukamu, syatrahu, akan arahnya Masjidil Haram. Wa innal ladzina utul kitaba, dan sesungguhnya orang-orang yang telah didatangkan kitab, sungguh mereka mengetahui bahwa sesungguhnya berpaling kiblat itu kepada Ka'bah itu benar, min rabbihim, daripada Tuhan mereka itu. Wa mallahu, dan tidaklah Allah itu dengan lupa, amma ta'malun, daripada apa yang kamu kerjakan. Sungguh Kami lihat. Jadi, sebab treun ayat nyoe, manakala Nabi sallallahu alaihi wasallam trok u Madinah, diperintah oleh Allah untuk menghadap Baitul Maqdis atau Al-Aqsa, Masjidil Aqsa. Maka Nabi neuhadap 6 buleuen. Akan tetapi, dalam keadaan bak watée nyan, dalam keadaan nyan, oleh Yahudi kheun. Kheun lé Yahudi Madinah, peue cit oleh Muhammad peugah agama, agama Ibrahim. Tapi kiblat, icok kiblat tanyoe. Ya, nyan kheun awak Yahudi. Maka gundahlah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di Makkah pun dikheun. Ya, peue cit dipeugah lé Muhammad, kiblat agama yang diba oleh Muhammad, agama Ibrahim. Ya, tapi kiblat icok lé Muhammad kon Ka'bah Baitullah, tetapi Masjidil Aqsa, Al-Aqsa. Maka watée nyan Nabi neupreh-preh treun ayat. Nah, untuk, geupeurintah neupreh-preh treun ayat Perintah daripada Allah untuk berpaling kepada kiblat semula, yaitu Ka'bah Baitullah. Nah, dan Nabi sering that Nabi neupandang u langét. Neupandang u langét oleh Nabi mengharapkan kepada wahyu dan mengharapkan oleh Nabi datang perintah untuk hadap Ka'bah Baitullah. Nah, bah. Makanya Allah neukheun lé Allah, "Benar-benar kami lihat wajahmu berbolak-balik memandang ke arah langit. Maka sekarang, falanuwalliyannaka, kami palingkan engkau untuk menghadap kiblat yang engkau senangi, yaitu Ka'bah Baitullah. Maka palingkan olehmu mukamu, wahai Muhammad, syatral Masjidil Haram, akan arah Masjidil Haram." Di dalam kisah disebutkan bahwa terjadi paling kiblat nyoe ke arah semula, yaitu Ka'bah Baitullah, nyoe terjadi ketika Nabi di dalam salat. Ketika Nabi neujak takziah bak rumoh Ummi Taisar Ummi Taisar Salami. Ya, Ummi Taisar Salami. Sidroe ureueng inong dari Bani Salim, saboh perkampungan dekat dengan Quba. Ya, kita peugah ureueng nyan. Trok keunan, karena meninggai aneuk Ummi Taisar, maka Nabi neujak takziah. Ya, pakon nak takziah? Karena Nabi neuingat jasa Ummi Taisar. Ketika Nabi sampai ke Quba, watée Nabi hijrah, Ummi Taisar na neuba, na neubi ie kaméng, ie susu kaméng keu Nabi, saboh glah. Maka Nabi teuingat geuh, trok keunan karab leuhô. Kheun Ummi Taisar, "Bék ilée neuwoe, ya Rasulullah." Ha, kheun Nabi, ha, "Kujak seumayang leuhô ilée," kheun Nabi. "Bék ilée neuwoe, neupreh dan kamoe tagun kaméng." Ha, sie kaméng ilée. Ka sie kaméng, dang-dang masak kaméng, ha, Nabi geujak seumayang leuhô, ha, dua rakaat. Ha, Nabi geuhadap Baitul Maqdis, kemudian dua rakaat teuk perintah Allah, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram," ya, untuk hadap Ka'bah Baitullah. Maka uteunong, kemudian watée nyan u barôh Madinah, kemudian u barôh lom keudeh Al-Aqsa atau Palestina. Nah, maka brat geuputa Nabi. Nah, dari tunong keudeh u barôh geuputa. Dari tunong habéh u barôh keudeh. Nah, meuhadap keudeh, apa kan, dari barôh Nabi meuhadap keudeh u tunong u Masjidil Haram, u Ka'bah Baitullah. Maka bak teumpat peristiwa nyan geubangun saboh masjid, ya, geuboh nan deungon Masjid Qiblatain atau Masjid Qiblataini, masjid dua boh kiblat. Untuk bék gadôh sejarah bahwa pernah kejadian, inan di masjid nyan Nabi geuseumbahyang satu salat dengan dua arah kiblat. Ya. Karena Nabi tanyoe keu jasa ureuëng teuingat geuh dan brat that teuingat geuh, walaupun jasa nyoe bacut. Takira peue lah takira tanyoe hanya saboh glah, tapi kon. Ha, saboh glah ie Nabi teuingat. Ha. Watée meuninggai Khadijah, Nabi sampai geuklik. Ha. Watée keuneuk meuninggai Khadijah, Kheun Fatimah, aneuk Nabi, aneuk Rasul nyang paleng ubit. Nah, aneuk Nabi tujoh. Pertama Qasim, nyang keudua Abdullah, nyang keulhèe Zainab, nyang keupeuet Ruqayyah, nyang keulimong Ummu Kalsum, nyang keunam Fatimah nyang teuleuet that. Nyan dari Khadijatil Kubra. Nah, nyan saboh kandong Khadijah. Sidroe teuk dari Mariah Al-Qibtiyah. Nyan lahé di Madinah, yaitu yang bernama apa? Ibrahim. Sayyidina Ibrahim. Nah, jadi kheun Khadijah, "Ya, wahai Fatimah, sang lôn nyoe lôn keuneuk woe bak Allah. Lôn wasiet bak gata, neupeugah bak ayah, agar watèe geupeugafan lôn eunteuk beuna geuboh suruban ayah siôn tikrek, suruban nyang geupakèk lé ayah, lé Rasulullah." Maka watèe meuninggai Khadijah, Fatimah, ya, geubri thèe bak Nabi. Nabi neuklik. Kheun Nabi, "Wahai Khadijah, dit nan peungorbanan droeneuh keupada lôn dan keupada agama. Dari dasar droeneuh ureueng kaya that-that, kaya raya, tapi sampai abéh harta neusumbang keupada agama, untuk peujuangan agama, dan nyang keutika lôn dicaci, keutika lôn dianiaya, keutika lôn difitnah berbagai macam fitnah, droeneuh pembela. Hanya nyoe permintaan droeneuh bak lôn. Ha, bah. Hanya siôn suruban nyang neulakèe bak lôn." Ha, geuklik Nabi. Geubalot Khadijah dengan suruban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meunan bak watèe meuninggai peurumoh Abu Thalib. Peurumoh Abu Thalib nan Fatimah binti Asad. Ha, karena peurumoh Abu Thalib sangat sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, watèe Nabi tinggai bak Abu Thalib, ulèh umu 8 thôn, Nabi ka bak Abu Thalib paman beliau. Lagèe sayang Abu Thalib kepada Nabi pun cukup sayang. Ya, cukup sayang Abu Thalib kepada Nabi. Dan peurumoh Abu Thalib pih meunan cit. Karena Nabi cukup nyaman geuduek bak rumoh paman beliau yang dasarnya fakir, tetapi geubri kemudahan oleh Allah, dalam keadaan berkecukupan. Bak watèe meuninggai Fatimah, Nabi ka jeuet keu rasul. Maka geuba janazah. Dalam ureueng-ureueng ba janazah na rôh droe keu Nabi. Nah, trok geupeuduek janazah bak kuburan, Nabi geutreun dalam kuburan, geucok bajèe Nabi geulipat, geupeutamong dalam liang lahat. Nabi berdoa, "Ya Allah, jauhkan Fatimah daripada azab kubur dan fitnah kubur Mungkar dan Nakir." Ha, nyan dalam kitab Kasyful Ghummah disebut. Kemudian geubeudôh Nabi. Nyang geutrép Nabi geutamong Fatimah. Kemudian geukeumuikan, geukubur. Geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasulullah neupasoe bajèe Fatimah di dalam liang lahat? Bajèe droeneuh dalam liang lahat?" Nabi neujaweueb, "Wahai sahabat, ya, ketika ureueng inong-ureueng mereka membeli baju untuk diri mereka, maka hanya Fatimah binti Asad yang bloe bajèe keu lôn." Ha, bah. Maka nyoe keuneuk mudah-mudahan dengan berkat bajèe lôn geupeujiôh lé Allah Fatimah daripada azab kubur dan sempit kubur, dan geuteurimong lé Allah permintaan lôn. Maka kheun Nabi, Fatimah binti Asad hana sempit kubur dan hana keunong azab kubur. Ya, bah. Ya, ban teuingat Nabi, sampai Nabi geuboh nan aneuk geuh nyang teuleuet dari Khadijah, yaitu Fatimah. Ha, nyang kana teuingat geuh that-that. Ha, keu mawa, keu peurumoh paman geuh, yaitu Abu Thalib. Ha, bah. Nyoe hinan cit, nyoe meunan cit. Ha, Ya, peristiwa geupeugah teumpat berpaling kiblat. Ya, bak teumpat didong masjid jinoe, nah, yaitu Masjid Qiblatain. Ureuëng nyang jak umrah, ureuëng jak haji, nyan trok piôh keunan bak Masjid Qiblatain, karena na iba keunan. Nah, lheueh woe dari Quba, kemudian, nah, menuju keudeh u Qiblatain. Kemudian, "Wa haitsuma kuntum," nyoe untuk umat. Nah, di mana saja kamu, di mana saja berada kamu. Nah, kamu dah, nah, kamu umat. Meubunoe fawalli keu Nabi. Nah, fawalli wajhaka, ka keu Nabi. Nyoe tom geutanyoe pat mantong teumpat gata, wahai umat Muhammad, fawallu, hadapkan mukamu, nyan muka nyang maksud tuboh. Jadi geuseubut muka nyan mewakili, mewakili jasad. Dalam istilah ilmu balaghah disebut dengan majaz. Ha, jadi mewakili, ha, mewakili muka, mewakili, ha, mewakili daripada badan. Hadapkan mukamu, pakon keu muka, karena badan tanyoe yang asyraf anggota, semulia-mulia anggota, yaitu muka. Jadi, yang mewakili lain. Akan syatrahu, ya, akan mukamu, akan pihak Masjidil Haram. Akan pihak Masjidil Haram. Makanya khilaf antara Imam Syafi'i dengan Imam Hanafi. Imam Syafi'i di dalam salat, yaitu wajib hadap in kiblat. Beukeunong ngon in kiblat dada tanyoe. Beukeunong ngon in kiblat. Nyan syarat untuk sah salat. Tanyoe lam seumayang, syarat untuk sah salat, dada beumeuhadap kiblat. Ngon peue? Ngon in. Ya, meunyoe deuh Ka'bah, yakin. Meunyoe hana deuh, dhan. Ya, geutanyoe dhan. Ya, ureuëng seumayang dalam Masjidil Haram nyang deuh Ka'bah. Seubab lataran Ka'bah, nyan kan deuh. Nyan beuyakin dada beumeuhadap Ka'bah. Kemudian hana deuh. Nah, lagée contoh tanyoe, ataupun hideh hana deuh, bak teumpat hana deuh, nyan dhan mantong. Keunong dada tanyoe deungon in Ka'bah. Adapun Imam Hanafi, lé gobnyan jihat. Teuh nama arah. Ha, ada nama arah ke? Teuh nama arah kiblat ka jeuet, walaupun hana keunong in. Walaupun hana keunong in. Nah, maka kadang-kadang ureuëng seumayang lam Masjidil Haram, karena Masjidil Haram luwah that-that, nah, nyan payah hati-hati cit. Nah, karena nyang bulat, nyang dong bulat-bulat, nyan keu bak pelataran Ka'bah sagai. Keunan bulat sagai. Adapun meunyoe dalam masjid nyan hana bulat lé. Meunyoe tingkat pertama, tingkat kedua, nyan kon bulat. Nah, iban cit seumayang, musaf di panyang-panyang nyan. Maka meunyoe musaf, nah, nyan na han keunong eunteuk dada tanyoe deungon Ka'bah. Karena paih taikot saf, maksud Ka'bah tanyoe, macam Ka'bah. Nah, jadi ditarik ju saf meunoe. Nah, kadang-kadang hinoe tadong tanyoe, tanyoe tadong. Maka keudeh meuhadap. Hanjeuet tapeuléng keunoe, meunyoe tapeuléng keunoe, bak watée gob hadap keudeh. Watée sujud, meupat ulée. Nah, hanjeuet taputa, paih taikot lagée saf. Nah, hana si bak teungoh Ka'bah. Tapi ni Ka'bah nyan buta. Ha. Nyan tiep buta lagée tawaf. Lagée tawaf. Pih meunyoe ka dalam masjid, ha, nyan hana bulat lé, tak, hana bulat apa ni? Hana bulat lé. Tu meunoe panyang, ayo geudeh laju. Ha, meusu tadong hinoe, tanyoe, tanyoe jatah ada tanyoe. Kadang-kadang cit Ka'bah idéh tang jih. Idéh Ka'bah. Tadong meunoe hanjeuet, meunoe tadong. Tapeuwét rot hanjeuet.